Kumangala ushaya ngesihlushwana nje sakhe lesincane, vele emehlo nelikhala esilambeni kuthi gugu kimi esilembeni. Umshayeli ucobele emagiya, nami ngicobele emagama latamkitata. Nansi nenhlitiyo iphuma iyaqasha yantatata, sengiyibamba butatata kongathi lo mfana uvunye ngumhlaba ngibhatata. Yathi kube inyuke mehlo abovu, nami sengimbuke ngalabovu. Khulunyiswa ngimi, uyaphendvula lamanye amagama ngiweva. Nhlanhla leyona sisandla uyaweva, sengikhangwa ngemakhakhe kuleli khala, ngikhalela ukuthi mana khanze kukhala emabhungane lapha ecadzini kwami. Nhlanhla leyo kangathi iyaphumelela imithandazo yami, kepha-ke lapha lati, lapha lati, nangithi lapha lati leli jaha lelingimi ngilangatelelwa ngawo amatinyo ayo isodofi. Hayibo, ngibiteleni bodorofi lena ndzaba ngitekise kwensimi ekulingweni ngiseshice ngingenile phela. Muhle umfane bantfu, ngishakhala ngishahleka ngisona lesi uthi kuyakhala yini vele lithemba phela kanginalo, kepha ngibonga simodzite ebusweni bakhe. Ngitithi phuthaphutha kwekubhalela, tithi phuthaphutha lipheshana, ngimbhalela yami inombolo, uthi utayisebenzisa. Kanginalo lithemba, kepha-ke sengibonga simodzite ebusweni bakhe.